Lakaw, maghiras sa taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyeran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Kita, biniyayaan kita. Tao kan mga pinaagihan niya tong ining mga pagbalo. Mas lalo tang pagkusugon ang paglaom. Ta mas magayon ang mangyayari. Uhoy, maugmang hapon sa gabas sa mga paraan tabay. Kamusta? Sa inman po kamo niyan, antabay na po kamo digdi sa programang Lakaw Maghiras taoning Hubileo. Kaiba po si Monsignor Crispin Bernarte Jr. Siring man po ako po si Jenny Balyeran. Maugmang hapon, Mons Chris. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa gabos niya tong mga taga-subaybay, mga nag-aadal kan pagtubod sa paagi kaining programa. Opo, mag-iribahan naman kita sa sarong oras na paghiras po digdi sa programang Lakaw Maghiras. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. Siring man po, live po kitang ngunyan sa tuyang Facebook page, ang DZGB News Online. Dakol na ang mga nakaantabay, kaya naman po ibugtak lang po an sa indong mga komento, mga pagbati kung ano man po an sa indong mga pinag-aagihan o gustong ihiras, di ba Mons Chris? Sa tuyang programa, open na open po yan digdi. Punan ko partner ang pagbati dahil tayo pa sa inutang programa pagkatapos maordinan ang sarukan sa tuyang partners. Kaya yaonan sa muyang patara-tara ang sa muyang greetings, best wishes and prayers ni Father Daves or Hill Odiver na bagong maordinan na padi na aram nindo gabos partikan sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Yes, congratulations po Father Daves. Aram mo po Mons Chris, nag-attender po ako kasuodma kang sa iyang Thanksgiving and nabigla po ako matibayan pa lang magkanta si Father Daves. Oh, bako sana magkanta partner, matibayon pa ang magbaile. Oh. Talaga ha? Sabi ko, grabe pala ang tinatagong talento ni Father Daves. At sabi, ang istorya... So, once again, Father Daves, congratulations. Yaong kami karibanan mo, enjoying and thanking God para sa balaog na inako mo, para sa banwa. Yes, opo. And congratulations man po, Mons Chris, sa iyang mga magurang, sa iyang pamilya. Nakauron ko man po sa iyang mother, maugmahon, and dakula po an sa iyang man na pagpapasalamat, especially po sa imong Mons Chris, yaon daw po an sa imong paggiya. Si Mami Emma Odiver. So, pupunan tangunyan, ngunyan na hapong partner, dahil ang very, special day ini, kaya ang tema niya to itutugma ta sa selebrasyon mo niyan. October 31, katapusan na aldaw kang bulan na Oktubre. Aram niya to na ang bulan na Oktubre, bulan kan Santo Rosario, the month of the Rosary. Kaya saro yan kan tatawan taning doon. Ang closing kan selebrasyon kan month of the Rosary, asin ngunyan man na aldaw, October 31,
iyo mambaga ang bespera kan solemnidad kan All Saints. So, solemnidad kan gabos ng mga santo. Kaya tatawan taman iyan ning pagmidbid ngunyan asin idadagdag ta sa masunod na aldaw ka fiesta naman inapod ta sa Ingles na Commemoration of All Souls na popularly known na All Souls Day. Kaya bali ang tulong temang inian sa tuya na tatawaning linaw ngunya na hapon. Opo, Mons Chris. Nanataran ko nga ni po, Mons Chris, na padagos po ang preparasyon para po sa undas. May mga police assistance desk na ipigbugtak sa mga public places, Campo Santo, ang DPWH po igwa maning lakbay alalay, and nagapadagos ang inspection sa mga terminal, mga lunadan, and gabos po na ini ang katayuhan, iyo po ang para sa satuyang kaligtasan gabos. Alagad, kasabay nga ni po kang satuyang pagsiguro kang kaligtasan, sabi nga ni po, Mons Chris, di ini makakadaog sa tuyang pagpangadji, di ba po? Exactly, iyon ang gad. Kaya magayonon ta ipagirondong kita kang kahulugan kan Santo Rosario. Ang pamibing ini magagamit niya to na maray. Tanganing makatabang kita sa mga tugang niya tong agadan, siring man sa pag-umaw sa satong kagurangnan. Kaya iyon ang inot niya tong linawon. Yes. Sabi ko kasubago, on October 31, last day kan October, iyo ang closing day kan celebration kan Rosary Month. Yes. Ayun na. Ganta. Tapos na Oktubre, tapos na dahil na magkita Santo Rosario. So, dahil na nga hulugan na ang pag-Santo Rosario sa bulan sa naning Oktubre. Iyon, tinatawan taning doon, sinisilibrar na sa bulan na Oktubre, tangani na maging parte kan sa tuyang regular na pagkabuhay, buhay aru-aldaw, na gamiton ta ining magayunon na material, magayunon na debosyon, tanganing pararumon ang sa tuyang pagtubod, mapakarhay ang lakaw kan sa tuyang buhay, asin mapamuraway ta ang mahal na Diyos. Yes. Ano Kaya, malagad po? Okay. Go ahead, partner. Okay. Kadalasan po, Mons Chris, sinasabi na, o sige, mag-pray ka ning Holy Rosary, mag-rosaryo ka. Pero Mons Chris, daita man ako or iyo talaga, in reality, nangyayari. Pero may, kumbaga, kulang pa man po ang pagsabot kang kagabsan kung ano po ang tunay na kahulugan kang pag-Santo Rosario, Mons Chris. Yan, iyan ang tatawan taki pag-repaso ngunyan. Tangani na magkaigwa kita ning kumun na pakasabot kung ano ang pag-Santo Rosario. Ang pag-Santo Rosario, bako sa nang pagparapangadi, pagparaulit-ulit ki Hail Mary, pagparaulit-ulit kan mga pangadji. Bako, kundi ang pag-Santo Rosario yung pagpararong kan sa tuyang pakamidbit kang kabilugan kan istorya kan sa tuyang kaligtasan. The economy of our salvation. Na iyan ang pinaguro-purupan niya to sa laog kang pag-Santo Rosario. Kaya importante ho ng gad ini na sa tabang ni Santa Maria, kita rinara ni Jesus asin sinasabot ang kabilugan kan sa iyang pagdigdi sa kinaaban kan sa iyang misyon tanganing mapa sa tuya ang dinaranyang kaligtasan. Kaya ang magayunon ka ini sa pag-Santo Rosario na sa tong pinaguro-purupan ang mga misteryo. Igwaning magkaapat na kabtang ang misteryo kan Santo Rosario. Asin, babalikan ta ini, tangani na malinawan ang satong pagsabot ng pag-Santo Rosario palan, bakuan sige sa ng pangadji kay Tara Maria or Hail Mary na day tapig day tapig sa sabuot kun minsan basta sa nang makasimbag. Baku iyan, kundi mayormente ang pagurupurop kan lambang misteryo, mantang kita nagsasambit kan tataramo na Tara Maria o Ave Maria. Tangani sa tabang ni Santa Maria, mapararom ang sa tuyang pakasabot kung ano ining tinutok do sa tuya na doktrina ning pagtubod. Kaya sabi ko, apat na kabtang, mainot kita sa inot na kabtang, inaapod niya to na joyful mysteries, mga misteryong maugmahon. Natadota napapaabo ako ngunyang partner. Baka may nakarandong po, Mons Chris. Ang mga misteryong maugmahon, joyful mysteries,
Binapagirumdum sa tuya kam pagkanitawo kan aki nin Dios. Iyo yan ang laog kang misteryong ini. Masabi ka first mystery, second, third, fourth, fifth. Ang laog ka yan, kabilugang kaan, iyo ang pagkanitawo kan aki nin Dios. Sumahapot kita, nanitawo ang aki kan Dios. Ang Dios mga tugang pagkamuot. Asin sa sayang pagkamot, itinao niya sa tuya ang sayang aking bugtong. Tangani na ang Diyos no na pagkamuot, mamatean ta sa makatawong paagi. So the divine love can be experienced by each one of us in a human way. Magayunon ang kahulugan na ang Diyos no na pagkamuot sa tuyang matanaan, sa tuyang manamitan, sa tuyang ma-eksperyensya, sa tuyang makatawong naturalesa. Iyo yan ang kahulugan kung nanitawo ang aki nin Diyos. Iyo yan ang enot na kabdangkan mga misteryo. Ang ikadua, iyon inapuntang mga misteryong maliwanagon. So, luminous mysteries. Ano naman ang buot sabihong kan pagpaliwanag ini kan manlain-lain na trabaho, ministeryo ni Kristong kagurangnan. Ang kabilugan kan mga trabahong iyan, kabilugan kan sa iyang misyon na iyan digdi sa dagat, iyo ang pagpamidbid o ang pagharubay kan kahadean ni Diyos. Na i-introducer sa tuya ang kahadean kan Diyos na sa tuya na naaayunan. Asin sa tuyang padudumanan pagabot kan aldaw tangani na diyan kita magmuraway kay ribanan kan sa tuyang ama sa buhay na daing kasagkoran. So iyan ang luminous mystery na inaapod, ang maliwanago na misteryo na nagpahayag kan palain-lain na mga trabaho ni Jesus. Siya nagtukdo bilang propeta, siya nagpabanal sa mga tao bilang sarong padi, asin siya naglingkod sa katawuhan bilang sarong leader. Ang leader mga tugang paralingkod, ha? Bako pinaglingkodan, ha? So, itong mga nagkamiribbidan tang leader ng unyang pigkakarasuhan, ha? Bako man itong mga leader, ha? Dahil lang ta nag-approbit sa nakan oportunidad, nagpayaman kan sa diri. Kaya bako itong mga leader. Ang leader arog Jesus na kagurangnan na nagdusay kang buhay tanganing paglingkudan an sa iyang nasasakupan ang gabos na katawuhan. So iyan nahiling niya to sa ikaduang kabtang kan mga misteryo kan Santo Rosario. So yao nasabutan ta, so joyful mysteries, nasabutan ta, so luminous mysteries. Ang ikatulong kabtang, yung inaapod niya to na sorrowful mysteries, ang pagsakit asin pagkagada ni Jesus na kagurangnan. Na bako ini ang katapusan kan istorya kan buhay ni Jesus na kagurangnan. Kung minsan ang paguna tadigdi nagtatapos. Bako kundi ang sa iyang pagsakit asin pagkagadan. Kung sa inahiling niya to sa magayuno na ladawan kang crucifix. Pag nahiling tabaga ang crucifix mga tugang, ano pa daw ang sa imong dai masabutan diyan na sarong tawo, Dios na nanitawo. Idinusay ang buhay sa to nagpagadan sa sagod sa ultimong tagdukan sa iyang dugo tanganing ipamati sana sa tuya ang tunay na pagkamuot ning Dios. Pero dai nang pagkukulang diyan, iyon inaaputang unconditional love. Iyon ang inaaputang unfathomable love na ipinahiling sa iyang pagkagadan sa krus. O asin duman daina ning ahadapong pakita. Ano pa daw na simbolismo ning pagkamot ang madaog dyan. So yun ang super na simbolismo ning pagkamot na idinusay ang buhay niya sa pagpagadan sa to. Inakon sa tuyang mga kasalan tanganing mabalukat kita asin mamuhay kitang normal bilang mga aki ni Diyos. So ang ultimo, ikaapat na kabtang, yung itong glorious mysteries. Inaapuntang mamurawayon na mga misteryo. Ini ang kapanuan, iyon ang kabilugan kan istorya kang buhay ni Jesus na kagurangnan na iyuman sanan sa tuyang kaligtasan. So yun ang alituktok kang Santo Ebanghelyo mga tugang. So bako itong pagkagadan, kundi ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kaining
pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, ining mga glorious mysteries, pinapatutuo ka itong nainot na tulong mga misteryo. So, ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, nagpapatutuo na ang Diyos nanitawo. So, nanitawo. Dahil pakitawong nagadan na nabuhay liwat na nahiling ta. Si Jesus ang modelo. Si Jesus nagpaarong sa tuya. Tanganing patunayan na bako palan or istorya, bakong sabi-sabi itong sa iyang pagkanitawo. Siring man ang pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, pagpatutuo na ang kagadanan niya, iyo ang nagbalukat kan gabos niya tong mga kasaalan. Tangani na an sa tong kagadanan, magkaigwa ning bagong kahulugan. Sabi nga ni San Pablo Apostol sa tuya, na marhay ta nabuhay liwat sa mga gadan si Jesus na kagurangnan. Takunday ko ta siya nabuhay sa mga gadan, inutil ang sa tong pagtubod. Dahil kahulugan ang gabos na ini na naduktan damanungod sa pagtubod. Alagad tanganing patutuuhan na inigabos tama, inigabos makahulugan, inigabos kay puhanta, nabuhay siya liwat sa mga gadan. Asinan sayang pagkabuhay liwat sa mga gadan, inira sa tuya gabos, kaya panggana ta inigabos. Dinaog niya ang gabos na kapangyarihan kang daga, kapangyarihan kang kadikluman, kapangyarihan kang kasalan, kapangyarihan kang kagadanan. Dinaog inigabos kan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kaya ang resurrection, pagkabuhay liwat ni Jesus sa mga gadan, yun sentro kan sa tong pagtubod, yun ang sentro kan sa tuyang selebrasyon na Kristiyano. Asin inigabos, iyo an tinutok do sa tuya kan Santo Rosario. Kaya dayaday tang girong dumon na mag Santo Rosario, ta binabalik-balikan niya to an agi-aging inikang buhay ni Jesus na yuman sa nang kabilugan kan sa tong kaligtasan. Asin kadakul-dakul, daita matatapos ang programa, hindi kung saro-saroon ta kung ano mga milagro, kung ano mga bendisyon andara sa kan Santo Rosario. Yes. Siguro i-summarize ta na sana. Asin arap niya to inigabos. Iyon ang dictum kan Santo Rosario. A family that prays together stays together. So yun yan. Ang enot niya tong kabtang, nasabutan niya to ang halaga ang pag-Santo Rosario. Nagibuhon niya to na regular. Ang pag-Santo Rosario, bako na ikulintas ang Santo Rosario. O kaya i-bracelet. Minsan bago naka-bracelet lang siya mo. Pero may mga bracelet. Okay. So sagkod sa na dyan, bako, gamiton ta iyan sa pagpangaji. Kaya kung may auto ka, bako na pigbitay sana sa auto. Opo. Okay. So gagamiton ta dahil tayo palan makahulugan na pangaji, makahulugan na pagrelasyon kay Jesus na kagurangnan sa tabang ni Santa Maria na sa iyang ina. Yes. Once Chris, ang pag-pray ba kang rosary, nakakatabang ba siya para ma-enhance ang sa tuyang understanding po sa Bible? Ayan. Dahil gabos na misteryong ini, intero yaon sa Biblia. Ayun. Halimbawa sana, taday taman ubuson. Opo. Yaon kita mahapoon sa mga misteryong maugmahon, the joyful mysteries. Okay. Ang enot na misteryo iyang pamareta ki Santa Maria. Yaon andyan sa Biblia, the Annunciation. Gabos iyan. Gabos na pangyayari na sinasabi sa Santo Rosario, yaon dyan sa Biblia. Kaya nakagamot ang debosyon na ini sa Biblia. Salamat kita na mga Kristiyanong Katoliko. Dakulao na balaog ini sa to. Na kadako lang Kristiyano digdi sa daga, pero bako gabos na Kristiyano nagsa Santo Rosario. Kitang mga Katoliko, magayunon ining kaugalian na dinara sa tuya, para sa simbahan, alagad kinugos niya to ng mga Katoliko. Kaya dahin niya to ni ikasupog. Dahin niya to ikasupog na nag-Santo Rosario kita dyan sa plaza kung ika naglalakaw-lakaw dyan. Dahin niya to ikasupog na ika nagsa-Santo Rosario dyan sa imong balkon na kaatubang duman sa sa tinampo. Gabos ini matao sa tuya ning magayon na kahulugan sa buhay. Okay po, Mons Chris. Kumbaga,
din ba pwede pundo lang naman Mons Chris, kasi usually po may nagsasabi na pag alas 6 lang Mons Chris dapat mag-pray kang rosary. Ano ba yung paniniwala na dapat ba may oras ba talaga sa pagrosaryo Mons Chris? Magayon nun anapot mo partner dahil dai man ki oras ang pagsanto rosaryo. Ano man ang oras tama, arin man ang pinili mong oras, bastang dibuhon na makahulugan ang pagpangadyi, ano iyan, balido iyan. So itong sabing kada alas 6, ang kada alas 6 actualmenting pamibi, so Angelus. Okay. Ayun. Ibutang alas 6 ang aga, alas 12 ang udto, alas 6 ang banggi. Pero ang pagsanto rosaryo, ano man na oras. Pero ini ano idagdag ko partner na minsan pigsabi ko na ano man na oras pwedeng magsanto rosaryo. Ibuhon taman. So so oras na produktibo pa kita. Yes. Bako itong oras na gulay na kita. Di na kaya. Nata daw dahil ko natatapos ang pagsanto rosaryo ko. Ito, nagsasanto rosaryo ako, nawalta ako sa ngayon sa rosaryo, taturog na ako. Paano masanto rosaryo ka na, pirot ka na, bako iyan ang hanapon ta so produktibong oras kan sa tuyang buhay. Kung pirot ka na, bako man santo rosaryo ang kaipuan, ulunan. Magkaturog na. Magkaturog na. Mga di bago. Kaya, anytime pwede kita magsanto rosaryo. Okay. So parang magayon na nahapot Mons Chris sa mga dirita, siguro sa mga listeners, how can we track po yung progress pag nagpipray kita ng Holy Rosary? Yaon ba sa focus ta, di ba? Kasi baka nangyayari ito sa tuya na nagsabi ni Mons Chris na kaya di ita natapos kasi perot na kita. Di ba? Nganing nakatuto kita. So misteryo ang tinututukan. Nagpapangadyi kita. Holy Mary, Mother of God. Initanganing igiya kita ni Santa Maria. Natutukan ang misteryo sa pangyayari kan sa iyang aki. Nayaon man sana ang kaligtasan. Tandaan niya to ng kaligtasan, madadarasan na sa tuya o dinadarasan na sa tuya ni Kristong kagurangnan. Dahil na ning iba. Iyan ang sa iyang misyon sa sa buhay na darong kita sa kaligtasan. Kaya si Santa Maria minaantabay sa to. Kaya nag-aapod kita kan sa iyang atensyon. Hail Mary, full of grace, Holy Mary, Mother of God. Alagad, nagtututo kita duman sa pamareta kan anghel sa iya. Nagtututo kita duman sa pagkamundag ni Jesus. Nagtututo kita duman sa pagpakuan sa iya sa krus. Nagtututo kita duman sa pagkabuhay niya liwat sa mga gadan. Tayo yun ang misteryo kang kaligtasan. Okay. Good afternoon kay Kuya Rog Castillo dyan sa Tagas. Hi Ate Jan, pahapot kay Mons, ano ang balaong na makukuha kang family na nagsanto rosaryo na po Mons Chris? Wow, Rods, good afternoon. Partner ko ini sa Saan po? The Council of the Lady. Wow, happy listening po. Okay, go ahead po Mons. Rods, asin sa gabos na nagiinan yung kunyan, kadakol-dakol ang balaog na makukuan niya to sa pagsanto rosaryo. Okay. Enot sa gabos, ang pagpangadyi minaton sa tuya sa katuninungan sa katiwasayan. Ano man ang klaseng pangadyi. Okay. Mas lalo na itong pagsanto rosaryo dahil bako sa naining halipot, pigulit-ulit ang paghagad ning tabang sa mahal na Diyos. So, pray without ceasing. Saruining ladawan kang pray without ceasing. Tan ibabo. Ano ngayon klaseng pangadya? Pag paraulit-uliton, bako mangyabungog ang Diyos. Totoo iyan, bako manabungog ang Diyos. Alagad, dahil sa imong panahon, sa imong oras, idinusay mo sa pagbalik-balik sa pangadyi na sa imong inaatang sa iya, iyan babalusan kita. Sabi baga sa English, we can never outdo God in generosity. Or mainining generosidad, kaya ibabalik ini sa tuya. Ano man na pinamibita sa mahal na Diyos, ibinabalik iyan sa tuya. Dahil kita ang nangangaiponing tabang, bako man ang mahal na Diyos. Kundi ang pagranita sa iya, paghagad ning pabor sa iya, dinadangog niya. Kung kita sincero, tulos-tulos ibinabalik iyan sa iya. Kung kulang pa,
kita hinahalat sagod na mabilog ang anuman na kamauotan ta. Asin maabot ang oras na iyan itatao sa tuya. Kaya kadakul-dakul ang balaog na dinadara sa tuya kang pag Santo Rosario. Asin inuulit ko, itong popularo na diktum kan Santo Rosario, a family that prays together, the rosary. Okay. O yan kwan, magdadanay na burunyog. So, stays together. Yes. So, Okay. Sabi niya, thank you po. Thank you da po, Mons Chris, and regards po sa imo, sabi ni Kuya Rog. Thank you so much po, Kuya Rog, as in sa imo mga pag-iriba dyan. Ano? Okay. So, yan ang tunay na kahulugan. As in, importansya kang rosary devotion na sana daita pagburbaliwalaon. As in, tawan taning focus, as in, attention talaga po, Mons Chris. iko-connectar ta na iyan. Ano, nasabi ko, ngunya na October 31 Opo. and the Rosary Month Yes. and Eve of All Saints Day. Ngunyan, midbidan ta na ini palan makahulugan na pagpangadyi, Okay. kaya magagamit ta iyan sa pagmidbid kang kamurawayan nin Diyos sa pagikantabang kan mga santos, All Saints Day. Asin sa masunod na aldaw, magagamit ta ang Santo Rosario sa pagpamibi para sa satuyang mga gadan. Tama. Kaya ngunyan, magkasurog po ng sa tuyang tema, malaog kita sa ikaduwang parte, ikaduwang Yes. kabtang. Opo, And okay. Solemnity kan All Souls Day. Yes. Opo. Ano po, Mons Chris? Ang midbidon. Ngunya na aldaw, lalo ang ngunya na oras o taod-taod pa pagdiklom sa mga non-Christian environment, non-Christian places, non-Christian countries, ang celebration Halloween. Yan ngunyan, Ana. Pero, ano talaga? linabuntaan sa tuyang pakaaram o pakamidbid kang Halloween. Yes, okay. Na ang nagigiribo ka ini nalingawana so tunay na history. Ano ang Halloween? Ang Halloween iyo ining selebrasyon kan mga Kristiyano kaitupa. Sabi nga ni susog sa ang mga dokumento, since the 8th century ang mga Kristiyano nagse-celebrate kang Halloween na pinuna ni Pope Gregory III. Tangani na sa tuya na midbidon ang kabanalan kan mga nainot na sa tuya, lalong-lalo nitong mga santos, mga santas ng Diyos. Tangani kitaman makapabanal. Iyan ang original na konsepto. Iyan ang original na kahulugan kang Halloween. Ang tataramon baga sa English na hallow is holy. Okay? Kaya nga ni sa tuyang pangadyi sa English, kan Our Father, hallowed be thy name. Ano ang translation sa Bicol? Pakabanalon ang ngaran mo. So, iyan ang kahulugan kan Halloween. Pagpabanal, pagpakabanal. Alagad ngunyan mga tugang. Pero iba na ang dalagang kampanahon. Nagi na kitang very secular, very worldly. Okay. Ngunyan pag Halloween, may Halloween party, igwa kitang costume. Yes. Na ang costume Mga makatakot. pampatakot. Opo. Pagtaoning ibang kahulugan sa kagadanan. So mahiling mo dyan sa mga klabera, mga skeleton, mahiling mo na ka-costume kidemonyo, o ano pa. Interong kang pagtulog. Okay. Kaya ini ang naghudong kan magayunon na kaugalian kang Halloween. Kaya iba na ngunyan. Lalong-lalo na sa mga non-Catholic countries. Di kita magpara arug-arug sa mga Amerikano, mga tugang. Iyan ang problema ta mga Pinoy. Ano man ang inuso kang gusto tang arugon. Mala sa nagharali ang AIDS naan. Aram ta kung sa naghali, sa nagpuron ang mga same-sex marriage naan. Gusto ta iyang perming ararugon. Sa naghali iyan mga sex revolution na iyan. Gusto tang ararugon iyan. Aram niya tong sala. Siya nagpauso kan abortion. Siya nagpauso kan divorce.
Oh, iyan, gusto tang ararugon iyang gabos. Ha? Bako gabos na hali sa Amerika marhay. Ha? So, daita paghudungon ang satuyang kultura, ang satuyang magayuno na kaugalian dahil kan mga sabihon tan practices kan first world. Okay? So, diyan nagharali iyan mga pagselebrar kan Halloween naan sa kinabano ng bagay. Kaya ngunyan magayunon partner igwa kaining mga parokyang nagigibo. Tanganing ma-counteract ining salang kultura kang Halloween na pinagkalat kan mga mayayaman, mga modernong sosyedad. Igwa kay mga parokya nasa aldaw na ang ginigibo ninda to celebrate Halloween. Garong igwa sinang Parade of Saints. Yes. Sa Santo Domingo, igwa ka Mons Chris. Pigpapapirili ang magurang konsisay na asantan ipoportray. Opo. Halimbawa kaya San Francisco de Assis, itong aking lalaki gugubingan kang brown na brown habit na igwang scapular diyan sa likod. Iyan majuroin an. Halimbawa ngaya Santa Rosa de Lima, itong aking babae naka-pink dress asin may darang rose, maprosesyon. So magayon ning practice na ginigibo sa ibang mga parokya to counteract ining kambyo kang pakasabot kang Halloween na ginibo ng siglar, na ginibo ng worldly, na ginibo ng patakot sa kagadanan. Imbis na mahanda kita sa marhay, maugma asin banal na pagkagadan, tinatakot kita kan ladawan kang kagadanan sa paagi kang Halloween na ini. Na so may mga nagdudurugong hawak na pinoportray diyan. So iyan ang dapat niyato na makurihiran. Na makotabi na sasabihin na sikat kita, moderno kita, mayaman kita, na nag-Halloween party kami. Ang Halloween party tabi sarong selebrasyon na pagano. Bako tabi ining selebrasyon sa pagtubod, bako ining selebrasyon na Kristiyano. Minsan pa sa Halloween party, igwi kinakagubing na madre, kung minsan nakagubing na padi. Alagad pigkakarawatan ang mga imahe na ini. Bako man nakagubing kimadrika kaning ipahiling ang kabanalan, bako. So pigkakarawatan ining mga image ring ini. Kaya patamaon ta dapat ang selebrasyon kang Halloween dapat doctrinally grounded. Na nakabase sa katukdoang kang pagtubod na precisamente iyon ang mahanda sa tuya tangani maselebrar niya to ang solemnidad kang gabos na mga santo. For all we know mga tugang, ang mga pagsiselebrar digdi sa mga santo bako sa itong canonized saints, bako sa ng San Pedro, San Pablo, San Juan, San Bartolome. Chances are yaraon dyan itong mga banaltang mga magurang. Itong lola ta sarong santa alagad bakong kanonisado. Itong lolo ta sarong santo alagad bakong kanonisado. Itong ina ta, itong ama ta. Kaya dapat selebraron taning marhay ining bangging ini. Ining Halloween day pagibuo na kinabanon o makasakla na banggi. Kundi handaon ang satuyang buhay tangani na ngapit pag-abot man kang aldaw magi man kitang mga santo, maging mga santa nin Diyos. Dahil man kaipo na kita kanonisado. Alagad kung kita naghinguan na mabuhay na banal, by all means, magi kitang mga santo, magi kitang mga santa nin Diyos. Asin makikisumaro kita, digdi sa mga taong ini na tinatawan taning onra sa aga. Yan ang All Saints Day. Yes, okay. So, malinaw po pala, di ba, na kasi usually talagang may mga kalibungan po, Mons Chris, sa mga pigusunod na tradisyon, as in mga paniniwala sa pag-obserbar po kaining All Saints Day. Pero Mons Chris, sa pagbabalik ta, mahanap buhay po muna kita. Ibasahon ta sa mga... Kaya po yan, so ma-break ko nita for commercial. Yes, oras, alas 2:41. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids.
Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Portion siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. TF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay.
Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Nasa ikadawang kabtang na po kita. Hello po, Mons. Mga pagbati po muna kita. Okay. Si Madam Viv Balila, marina hapon da po, Mons Chris. Si Rosemary Muliasgo. Grabe ang boses ni Mons Chris. Pang Boston Celtics Championship. Magayon ang boses mo daw po, Mons Chris. Okay? Si Maray MC... pa ba pong pang-Halloween? Ay, dahil lamang po, Mons. Si MC Benavides, good afternoon po. Nakaantabay po kami digdi sa San Vicente through DZGB News App. Yes, thank you. Happy Fiesta dyan sa Indo, dyan sa Pinagbubong. Pinagbubong? Saan po yan, Mons Chris? Sa parokya kan San Vicente. San Vicente Ferrer? Yeah. Ayun, okay. Si Rosa Betis, okay. Thanks po for sharing from Malate, Manila. And si Lola Carms Belmonte watching sa Santo Domingo Albay, San Isidro. Thank you so much po, Okay, and sabi digdi Mons Chris, good afternoon po. Sabi ni 462, ang hapot na po sa Holy Mass. Medyo bako ini po, Mons Chris, connected sa discussion pero parang nalilibungan siya and siguro kaya to simbagong nata po sa Holy Mass dati nakatindig kita sa misteryo sa pagtubod ngunyan da po, Mons Chris, nakaluhod na. Okay. So, minsan ba kung konektado sa tuyang tema, tangani na malinawan ang gabos, ini sa tuya instruction kang CBCP na parareho sa naan sa tuyang hiro, parareho sa tuyang aksyon sa selebrasyon kan Santa Misa. Kaya ngunyan, pinagbubuot sa tuya na puunang gad sa konsagrasyon sagkod na umabot sa amin, nakaluhod kita. Alagad, kung ita kaya pag magluhod, dahil igwa kitang namamatean o kaya may diferensyan sa tuyang tuhod, dahil man tabi kita obligado. Duman sana sa mga kaya, instruction na ini. So, nasa satuya na siya. Pero ano ang rason kayan na uniformado para reho sa tuyang hero dahil kita sarong banwaan na nagsasamba. Okay. Sabi mo digdi, natapo maraot magsuulog ki mga makatakot na costume kung iyon naman po ang tradisyon nagdadaraman po minsan ng kaugmahan para sa kuya ilang paglingawan ang pagpangadji. Mons Chris. So garong yung kan makukumplikar kita kayan.
enot kung iyo man an tradisyon bako tabi yan ang tradisyon. Ayun. Kaya sinasabi ko kasubago na adalan ta ano ang history kayan. Okay. Nag-deviate kita o suminiblag kita sa tradisyon. Kaya uminabot kita sa puntong ini. So, natada huyang ang pagsulot kan mga iyan, patakot na iyan, anuman an maraot kan anong karatang kayan. Ansa kuyang simbag dyan, mga tugang, na ansa tuyang sineselebrar mga santos. Ayun. Tinatawan ta kay Onra. Dapat itugma taman ang satuyang ekspresyon. Okay? Na kung ang satuyang simbolismo kan pagsilibrar bako na ayon duman sa indang estado di bakong makahulugan. Okay? So sabi ko ang tradisyon na pinunan as early as 8th century na pinunan ni Pope Gregory III na ang bangging ini haloy na inaapod na gamiton ta tangani na mamidbidan ang kabanalan kaining mga santong tinatawan taning onra asin sa pagibutakan kitaman makabig pasiring sa kabanalan. Okay? So iyo yan inaano ta daita sinasabing makasaalan so nagibo ning iba. An sabi ta bako ining kulturang Kristiyano, kulturang pagano ining selebrasyon na ini kang Halloween na daing relasyon duman sa doktrina kan sa tuyang pagtubod na sa mga western countries ayan American influence sa Europa siring man sa mga tugang tasar. Ang bangging ini igwakan inaapod na trick or treat halimbawa. Yes. American tradition iyan. Dahil kapag araw kuntig sa Pilipinas, ta iba man ang satuyang kultura, iba man ang satuyang sense of values. Ano ang trick or treat na iyan? So nagharanda diyan sa indang mga haro kay mga cookies, kay mga dulce tawan mo na sa mga aking ini. Takunda kakarawang ka ulukuhong kayan trick or treat. Okay. Ang sarupang ekspresyon kaan, western expression itong inaapod tang huyang kwan display of Jack-o'-lantern. Okay? Nakakahiling karo kamukaan sa mga pelikula o kaya kung sa mga magazine. So itong pumpkin baga na riruluhuan, ikagang kimatangi mo, may mga tingo pagkatapos kagang kiilaw sa laog. Iyan ang Jack-o'-lantern. So, bako man ining Christian symbol. And sinasabi ko sana, dahil Kristiyano ining selebrasyon dati, kaipuhan kita na konsistente na i-express ta ang satuyang Kristiyanong pagtubod. Daita paghudungon yung mga mga pagan values. Iyan diyan magkakaigwan ng kahulugan. Kaya nga ni sabi ko, magayon na itong mga practices kan ibang parokya na tangani ma-counteract ining foreign culture na ini. Tabako tama in kultura, foreign culture ini. Bako man ining tradisyon influence sa to. Ang ginigibunin itong Parade of Saints. Nagbabarado man giraray pero bako itong pampatakot kundi pang-inspirar tangani maging malinig ang lakaw kan sa tung buhay. Okay, how about po ito Mons Chris sa mga paniniwala baga pag Nobyembre 1 para sa pagdarating bura, candle to pray. Igabaga Mons Chris ning may mga darang pagkakan. And tiglalatak yung daduman Mons Chris sa ibabukang nitro or what. And hanggang sa mag-aga na sinda, iyon na po ito Mons Chris. Kasabay pa ba yan Mons? Ang observasyon mo partner. Actually sabi ta yun ang third part kung paano ta celebraron ang fiesta naman kan sa tuyang mga gadan. Okay, commemoration of all the faithful departed ang pag-apod kaan or shortly piga-apod tang All Souls Day. Nangunyan tandaan ta, ang pigpipistahan ta itong mga gadan, bako subuhay ta. Natata, ang mga daradara ta, so kakanon ta, mapabarasog kita naman sa cemetery. Di kita na nagpipista. Okay?
na supposed to be pigpipistahan ta itong mga mahal sa buhay, itong mga gadanyaraon sa puntod, kaya pigdadarhan tang burak, pigdadarhan tang kandila, pinapatintan, pinapangadjian. Alagad kung ang selebrasyon ta mga music, sound, and ano tanga ni ma-entertain kita asin iguitang karakanan. And iba, minsan nga ni bawal. Minsan bawal. Alagad igwa pang irinuman. Tama. Bawal iyan. Pero Oo. igwa kinagdadarara ka iyan. So, pako iyan pag-celebrar kang ano. In fairness, dahil kita nag-celebrar kan All Souls Day. Ang pig-celebrar ta, subuhay ta. Kaya we have to respect. Iinaanda ko laon tang pagkukulang mo niyan na panahon. Yes. Inawawara sa tuya itong inaapod na sense of the sacred. Ano po sabihong kaan, na dahi tanan may midbidan kung arin itong banal, kung arin itong kinabano na bagay. Nagusutang pagsaralakon gabos. Na madyang kita sa sementeryo, ang katuyan tatanganing paugmahon sa tuyang mga mahal sa buhay. Taaram ta na, dahil ta Kristiyano kita, aram ta na buhay sinda. Buhay kita sagkod paman. Kung kita mga pagano, kung kita mga Muslim, dahil man kita ang selebrasyon na arugaan. Nata, because they do not believe in the resurrection of the dead. Pero ini kan mga doktrinang tinutubod ta, kaya pinagrurukyaw ta. Kaya ang kapiestahan para sa inda, tangani na masilibrar ta ang kapiestahan na ini, tawan ta sinda ning tamang pag-ugma o kaugmahan. Ipangadji sinda. Baka mundo magana, dyan sa hardly you can see. Bihiraw ka na makahiling na yaon dyan sa palibot kang puntod, nagkatiripon sa mga tao ta nagpapangadji. Bako ang mahiling mo iristoryahan, madangog mo music, mahiling mo karakanan. Siguro sa pag vigil mo dyan, butang ka mang kigutom, kaya nagdadara mang kibalon. Pero bako ito ang tinatawan taning doon, itong karakanan, because this is not a regular party. To begin with, yaong kita sa inaapod tang Campo Santo. Ano ang gustong sabong kang Campo Santo? Tatara mo na Kastila, Campo Santo. Holy Camp, Holy Land, Holy Place. Iyan ang Campo Santo. Kaya dapat mamidbidan ta na dahil kilugar itong mga kinabano na bagay. Yaong kita dyan, tanganing paugmon sa mga gadan sa paagikan sa tong pagpamibi, sa paagikan sa tuyong gibong karahayan. Sa mga sementeryo, gulpion ang mga schedule na misa. Tanganing magsimba kita, ipamisa ta, ipamibitan sa tuyang mga gadan. Pero kadakol-dakol, sabiyon ta, kadak lang kan tao, dahil lamang minapartisipar sa misa. Mga Katoliko ini, alaga, dahil minapartisipar sa misa. Dahil yan, ang dapat na gibuhon ta. Natataday ka nagigibo, tampig pipistahan ta, so sa diri, bako so sa tuya na mga gadan. So kita ang nag-i-enjoy, imbis sinda ang pa-enjoy yun ta. Bako fair, mga tugang. Oo. Lalo na kung may mga bagong uruli, hal sa ibang lugar, di ba, Mons Chris? Nalilingawan na. Igwa pa po, Mons Chris, na saro, yung pag-commemorar kan sa tuyang faithful departed. Pero minsan, pag Nobyembre 2, wala anong tao sa Campo Santo, Mons Chris, wala nang nagbisita. So, ano iyan? Tawan taning panahon na nagpa-sementeryo kita November 1, Vespera pa sa nayang kampiesta sa gadan. Kapiestahan kan mga santos. O November 2, let us find time na makapasiring sa sementeryo. And besides, ang pagdumanta sa sementeryo, bako sa na itong mga gadan ang natatabangan. Minsan kita, nakagaganar kita ng indulhensya. Kaya, ugaliun ta ang pagbisita sa sementeryo. Bakong pagbisita dumantamaka kan umainom. Dahil kita makaganar ki indulhensya. Madumang kita tanganing ipamibian mga gadan. To make the place hollow. Okay? So, tangani na makatabang kita sa mga mahal sa buhay ta na nag-irenot na sa tuya. Takong kita naman an umabot yan. Kita mauugma, nakita niya dyan sa puntod, pagkatapos nag-iinom-inom sa na dyan sa, sa palibot kang puntod ta.
ikakaugmata kung sinda nagpaparangadji asin marayrahay ang mga ginigibo na pagtabang sa kapwa, pakikapwa. So, iyan ang dapat niya to na balikan. Tagarong nalilingaw na. Sabi ko kasubago, ang sa tuyang henerasyon, nawawara na ka itong sense of the sacred. Na sa giraray midbidunta na ang sementeryo, banal na lugar, kaya dapat igalang ta, dapat pakabanalon. Garo partner, nag-abot na naman kita sa oras de peligro. Yes po, Mons Chris. Nakautang kita kay VP. VP, pautang mo na ha. Mons Chris, sige po. Ano po ang sa imong, kumbaga, pagirumdum pa sa tuy agabos, mga paraan tabay ta na mas maging marhay, matanos po, asing tama ang sa tuyang pag-obserbar po kay ni All Saints and All Souls Day po ngunyan na taon. Asing, dahin na mautro pa sa mga gawi ita na tigtutumba din tong tradisyon ka mga nakaaging taon na actually dahin man talaga dapat. So, sarong oras tang pinaghurup-hurupan ining mga selebrasyon ta ang mga ginigibo sa ngunyan nangunyan asin itong dapat nagibuhon na nalingawan ta na. Kaya ngunyan iyon ang panahon enot hanapan ta ki panahon na magpasiring sa simbahan bako sana sa sementeryo, magpasiring sa sementeryo. So pasiring sa simbahan manggaji. Bako tadi kita pwedeng mangaji sa sementeryo. Kung igwaman sana ning posibilidad magpasiring sa simbahan, pasiring kita duman. Ipamibi niya to sinda, asin pasiring ka sa sementeryo tanganing dalawon sinda. Girumdumon niya to na pinapaugmata sinda. Sindaan may fiesta, bako kita. Kaya iatang niya to ang gabos niya tong pwedeng iatang pamibi mga marhay na pag-isip, kagibong marhay, burak, kandila o ano paman na bagay na mapagirumdum kan sa tuyang pagmidbid kan sa indang buhay na apresyado niya to kanyaong pasindadigdi sa ibabaw nindaga. Kaya pakabanalon ta ang lugar, pakabanalon ang sementeryo na inaapuntang Campo Santo. Okay, thank you so much po, Mons Chris. Sa sarong oras na naman na makabuluhan. As in, sabi nga ni po, dakulo naman kaming adal na nakuha po sa satuyang pag-diskutir sa temang ini and napapanahon and sana po data paglingawan ang mga ipinahayag sa tuya ni Mons Chris. Okay, Mons, mag-ibahan naman kita sa masunod na Biyernes. Nobyembre 7 na po. So, parehong oras lang po mga tugang. Dahil na po mababa sa giraray ano ang sa iba pa na mga komento, mga pagbati. Alagad, mabawi kami sa next episode naman. Okay, thank you, Mons Chris. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez. Ini po si Johnny Matthew Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, hindi kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyog ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang salupang edisyon kan programa Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service. You died, Jesus,